Ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, anhte lawu ga ginwang online mungga madat ai Hkristu hta chyu rum ai hpunau ni hpe wunli hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu na shakram yu hku re. Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu majaw, shawng nnan chyeju shakawn ai. Dai ni na la sa wa ai ga baw gaw, Karai Kasang a lam chye na ai hta kaba wa ga, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu hku re, Chyum daw hpe shawng hti mayu ai. Yeremi laika daw kaba 9, kaji 23 hte 24 hpe shawng hti mayu ai hku re. Yehowa ning nga ai, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, sut su ai wa gaw tinang a sutgan hta hkum gumrawng u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw, ga ntsa e n gaw n wai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madun ai wa gaw, ngai Yehowa nan rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu na hta she gumrawng u ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Anhte ndai Chyum daw kaw hti ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe ndai chye chyang ai lam hta kaba wa ai, ngu ai hta e, ndai daw kaba 9 kaji 24 hta yu ai shaloi gaw, anhte kaba wa ra na lam gaw, ga ntsa e n gaw n wai myit, n gaw n wai myit ngu ai, Karai Kasang kaw na n gaw n wai myit hta e anhte kaba wa ra ai. Dai n gaw n wai myit anhte hkam la nna, manang wa hpe e n gaw n wai ai myit hpe e anhte garan ya nga ai, gayan jaw ra nga ai. Manang wa ru yak ai hpe aten hta e anhte n gaw n wai myit hte e gawn lajang ai lam mung anhte ra ai. Lahkawng kaw na hta e rap ra, tara rap ra ai ngu ai, ndai hpe e hta e kaba wa ra ai ngu hku na mu lu ai. Dai gaw anhte dum nta kaw, tinang nga ai uhpung uhpawng kaw, tinang galaw ai bungli hta, tinang nga ai shara shagu hta e tara rap ra hte anhte matut na woi awn ra nga ga ai. Masum ngu na hta gaw dinghpring ai, tengman ai hte anhte dinghpring ai myit hpe e madun ra nga ga ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 3 hta hkye hkrang la ai lam chyeju ma ai zawn kaba wa ra nga ai, nga na, kasa Petru hku na tsun da ai lam hpe anhte mu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a lam hta kaba wa na matu gaw, Karai Kasang a lam hpe anhte gaw galoi mung hkaja ra nga ga ai, sharin la ra nga ga ai, na la ra nga ga ai, mu la ra nga ga ai. Dai hpe anhte tatut asak hkrung ai lam hta mung bai hkrang shapraw na jai lang ra nga ga ai. Rai timung, anhte sadi ra ai lam ni mung nga nga ai. Dai gaw anhte Yeremi daw kaba 9 kaji 23 hta e, anhte sadi ra ai lam hpe ndai kaw tsun da nga ai. Anhte kaba wa ra ai lam gaw mungkan ga na lam hta kaba wa ai hku na sha n re, ndai kaw e, mungkan ga na hta e anhte kaba wa ai shaloi, dai kaw sha anhte myit manoi mat ai, dai hta gumrawng mat ai n tai na matu, sadi jaw da nga lam hpe mu lu ai. Dai hta gaw anhte kaji 23 hta e, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, nga na tsun da nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai hpaji ni law law rai nga ai. Anhte nkau mi shing ni hta e ningtawn ai ni nga ai. Yu ngwi mahkawn shakawn ai hta ningtawn ai ni nga ai, tingse grai chye dum ai ni mung nga ai. Anhte sumla hkrung kayat ai hta manu mana kung ai ni nga ai. Rai timung, dai kung ai hta e anhte gaw n gumrawng mat ai sha, anhte kung kyang ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a arawng hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu rai ra nga ai, ngu hpe ndai kaw tsun da lam hpe mu ai. Lahkawng hta e anhte n-gun Tinang n-gun rawng ai wa gaw, tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, dai ni anhte lu ai n-gun atsam mung, tinang a matu sha akyu jashawn kau ai n re sha, Karai Kasang a matu, anhte uhpung uhpawng, anhte nawku hpung, anhte mungkan ra kadawn nga ai ni matu rai ra nga ai. Sum na ga langai mi gaw, sutgan hta hkum gumrawng u ga, nga na tsun da ai. Dai ni anhte nkau mi sutgan, ja gumhpraw sutgan ni law law lu ai ni nga ai. Ndai ni gaw tinang a matu mara sha n re, Karai Kasang a amu a matu anhte jai lang ra nga ga ai, ngu nna ndai hku na kasa Pawlu mung shi tsun da ai. Roma laika daw kaba 11, 36 hta, shi a marang e, shi a matu, shi a hpung shingkang a matu anhte hpe jaw da ai, nga na tsun da nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju law law jaw da na re, nga na Tara Jahprang laika daw kaba 8 kaji 10 hta, anhte hpe shagrau na re, ngamu ngamai shagun na re, ding rai jang gaw, anhte a myit masin hta ja gumhpraw sutgan ni, arawng atsang ni kaba wa jang e, sadi ra lam gaw, nye a atsam re, nga na, myit shut kau ai yubak n pru u ga, nga na sadi jaw tawn da ai. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 8 kaji 18 hta gaw, Karai Kasang hpe sha dum ra lam hpe, ndai hku tsun da lam hpe mu anhte mu lu ai. Anhte lai wa sai, 2025 shata man langai nhtoi 8 ya hta e mungkan, ndai ja sumla dazik shagrau poi hta e, dai gaw anhte yawng mung, mu hti na re, mu na re hpe kam ai. Dai gaw hpa baw tsun da ta nga shaloi gaw, shanhte dai shagrau poi hta e, Karai Kasang galaw ya hpa baw nga a ta nga shaloi gaw, dai gaw, Karai Kasang galaw ya hpa n nga ai, zero sha re nga na, shanhte dai hku tsun ai. Rai timung, gade n na ai de, lanyi nyi nyi nga jang gaw, anhte yawng chye hte maren, California, Los Angeles de e, ndai nayi 3000 hta mai 100 grup yin nbung bung wa ai hta e sharaw mu hkru rai nna, anhte ndai Hollywood ni, American kaw na sahti billionaire ni a grai hkik ai dum nta ni gaw, mun lam hku na yawng hkru mat ai, dai ni du hkra, wan gaw rai n grip shi ai hku re. Dai re majaw, dai ni a nsen e anhte na ai, nye a nta, nye a mawdaw, nye a atsam hte galaw da ai, ma mat sai nga na, lam hkan, online hkan, grai garu chyawng ai hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, anhte, shanhte, garai n nga ai, tinang garai re, tinang a sutgan gaw garai re nga shaloi gaw, ndai hku na anhte, Karai Kasang gaw, alawan sha, Sodom hte Gomora zawn re na, n lahpawt ai sha, ya du hkra wan n grip ai ngu hpe anhte ndai hku mu lu ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 20 kaji 7 hta, hpa baw tsun da ta nga shaloi gaw, nkau mi gaw da leng hta e gumrawng nga ma ai, nkau mi gaw gumra hta gumrawng nga ai. Anhte chyawm gaw Karai Kasang a mying ningsang hta, mying ningsang hpe dum nga ga ai, nga na, ndai Shakawn Kungdawn sara wa tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe jaw tawn da ai, arung arai hta, laknak hta, atsam hta, hpaji hta, n shamyet shanat ai sha, Karai Kasang hpe sha grau na shamyet shanat na matu, ndai gaw anhte hpe shadum da lam hpe mu, mu lu ai hku re. Dai re majaw, Karai Kasang a lam grau chye na wa na, grau hkan nang lu na matu gaw, anhte shinggyim masha atsam hte n lu galaw ai. Dai gaw Karai Kasang gaw anhte hpyi la ra nga ga ai. Luka laika daw kaba 11 kaji 11, 12 gaw, kasha gaw kawa kaw muk hpyi yang nlung jaw ga a ni? Udi hpyi yang n-gaw gawk jaw ga a ni, nga na tsun da ai. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang kaw hpa baw hpyi na rai ta? Karai Kasang a lam hpe li li sung sung, grau kaba ai hku na, grau dam ai hku na, kaba wa na chye na wa lu na matu gaw, shi kaw na n-gun, chyoi pra ai wenyi hpyi jang gaw, shi gaw jaw na re, nga na ga si, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun da hpe mu lu ai. Dai sha nga, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 26 kaw e, dai wenyi, dai chyoi pra ai wenyi she, dai ni anhte hpe lam magup hpe sharin ya na re. Anhte n chye na n hkawn n hkrang ai hpe shi gaw jahkawn jahkrang na re nga na tsun da nga ai. Dai gaw Hkristu a marang e hpaji byeng ya mung, dinghpring ai lam mung, chyoi pra ai lam mung, htingrai ya sai, nga na 1 Korinhtu daw kaba 1 kaji 30 kaw mung tsun da sha n-ga na, dai ni anhte a matu gumrawng shara gaw dai Madu hta chye na ai, dai Madu hta kaba wa ai, ndai hta she anhte gaw gumrawng ra nga ga ai, nga na kasa Pawlu hku na mung, ndai 2 Korinhtu daw kaba 10 kaji 17 hta ndai hku tsun da nga ai. Dai majaw, 2025 ngu ai ladaw shing hta gaw, Madu a lam hpe e anhte grau nna, chye na nna, shi a matu grau kaba ai sakse hkum ni tai wa ga, ngu nna, ndai mungga hpe ndai hku n-gun jaw ga tsun hpungdim dat nngai law. Chyeju kaba sai.